Masa harus aku syutin? Gak apa-apa, dasar dia dosa. Biar aja, aku bakalan bales. Hey guys, oke guys, thank you for watching dan like, share semua video aku. Bye. Hey guys, tadi aku sebenarnya pengen bilang, oh sorry guys, harus push yang jatuh. Ini jatuh lagi, Oli. Hey guys, aku lupa tadi. My name is Elia dan aku punya best friend, teman aku itu baru video. Nah, sini. Ini dia namanya si gendut. Namaku, my name is Anissa. Yap. Ada lagi nih yang laki-lakinya, tapi sorry dia nggak buat video, tapi karena dia masih kecil ya. Ini nih, lagi main laser. Oke guys, thank you for watching dan bye.